Sanja kaham, hingkhe tini wngkha Saturday, hingkhe tabuk haba nokni time bo paikha, hingkhe joto dol bayap rok office ni colleague rok joto thangbaikha, ang no last tini ni dino hingkhe. Ang kisa kam tongmani bai kisa lekha, hingkhe tini sanja jorani kubui kok kaisa sai khna rwna amo wngkha. Chwng je kunu manwi, je kunu manwi no sanwi manmani a tongthok, a tongthok wngkha swrapsani bagwi wngo. Tei phiya hingkhe je manwi no sanwi chwng manya, eba manwi kwmajakmani, a dunukma, a dukhu wngkha chini sara jibonni bagwi mol brumno tongwi thango. Haya diba? Hingkhe abo wngkha kubui kok. Ang bagwi ang nainai di chwng je kunu manwi chwng tak bike paina muchung kha. Abo bike sanwi jodi bike mankha hingkhe chwng a je dino pai, a dino simi se tongthogo, ekdom, ekdom mar khe tongthogo. Phiya ba din ba din din khe komwi thango. Chwng sapta kaisa pore hingkhe no chwng aswk a tongthokma se maya wng thango. Ajana gari phano paikha ba je kunu nwng sanmani manwi ri chum, jaga jomi, nok huk phano ta man thangkha hingkhe ba chakri phano hini nokri himani pass wngmani je kunu ta chwng mano sanmani bwkhang bai sanwi je manmani manwi amo wngkha a tongthok wngkha chwng swrapsani bagwi se mano. Phiya ba chwng sanwi tabuk je kunu manwi sanwi chwng bike, gari, nok, huk, jaga, jomin tei hamjakma, nwng hamjakma borokno sanwi bo maya wngkha hingkha hingkhe. Ito a mayani dunukma eba khe man pai jodi kwmajakmani manwi aboni dunukma wngkha hingkhe amo sara jibono chwng pokya, amo khao tongrwgwi thango. Amo kubui kok. Hingkhe tei kaisa sana muchungma hingkhe, chwng khoroksa swk nono bini khani kokno, khoroksa swk bini khani kokno nono sai tongo ba share khai tongo hingkha hingkhe, jar mane tamba bo nono apon hinwi se sakna bwle. Mane bini khani borok wngjagwi se nono poito khaima bagwi se bo nono sai mankha, share khai mankha na bwle. Haya de ba hingkhe khoroksa swk nono jodi no bini khani kokno share khai tongo hingkhe, a je khnanai borokni bo kaisa daityo responsibility kwlaio je a bini kokno kisa khunju kaichomwi monojog rwui attention rwui amono khnathai. Karon bolo nono sakni apon wngjak se sao hingkha nwng bo a poito no narwgwi bini kokno khnathai kwlaio. Abo wngkha kubui kok tini sanja jorani, hingkhe haino malai phinai. Have a good evening, everyone.